Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. BFE eskulor torfóttu onorá beggúnoré zanai salam. Onoráre aijja foraiyum de 14 dhém ne maza bama sá kobbiya. Bama sá. Bama sá. Cúe dhá gou dhé wéng ka yui. Waddi Nancy ga. Timpéng gou sué cu sué me dhé. Yé la su ŋe. Mé sá li ŋe ba la sé. Nong tekéi duam há. Ong sái si zani miá lu pá. Suén za ka sái miye néng gou kui. Mrén ya me li. Bama sá. Bama sá. Cúe dhá gou dhé wéng ka yui. Waddi Nancy ga. Timpéng gou sué cu sué me dhé. Yé la su ŋe. Mé sá li ŋe ba la sé. Nong tekéi duam há. Ong sái si zani miá lu pá. Suén za ka sái mre néng gou kui. Mrén ya me li. Bama sá. Bama mani Bama í, sá mani fua. Bama sá mani Bormar fua en hoddé. Bama sá, Bormar fua. Cúe dhá gou dhé wéng ka yui. Cúnar dore uá goríyore. Wedding Nancy ga. Wedding Nancy ga hoddé, wedding hoddé ta wedding ta népre re hoddé. Ta wedding ta népre mani buijjó to? Nemajeng gengot asé dé népre yían. Népre ókkol crowd-or bútore amrán sung bungore hoddé ta wedding ta népre. Ta wedding ta népre mazé asé dé. Timpéng gou sué cu sué me dhé. Miyular ful ókkolóre thaniyóre síri loiyum. Yé la su ŋe, baádur gura fua otóba baádur juan. Mé sá li, mé sá li mani tú assá gú, ehón hítar bosór hotá hoddé. Ŋe ba la sé, ŋe ba la sé mani cúñço. Nong tekéi duam há. Aiyédde ekkeda zobanar mazé. Ong sái si zani miá lu pá. Kamiyab cóhid ókkol, cóhid óiye dé héndilla, melekti ókkolor dháikka. Suén za ka sái mre néng gou kui. Kurbani diyóre laráir moidanor mazé. Mrén ya me li. Mrén mani suadi. Mara ren engse wesan lompon. Mrén mani sá uwa sóica wesan lompon suwa loi ekku dhoilla addi fi. Mrén ya me li. Mrén ya me li mani suwa ya me li addi feri. Zaibo. Za foribo. Bama sá, Bormar fua. Bama sá, Bormar fua. Cúe dhá gou dhé wéng ka yui. Cúnar dore uá goríyore. Uor mikká gorí dóri. Waddi Nancy ga, ta wedding ta népre mazé asé dé. Timpéng gou sué cu sué me dhé. Miyular ókkolóre keén goijjúm? Thaniyóre hári loiyum. Miyular ful ókkolóre thaniyóre hári loibó. Síri loibó. Yé la su ŋe, baádur gura fua, baádur juan. Mé sá li. Aijjó foijjonto ítar bos. Ŋe ba la sé, cóñço roijjé. Nong tekéi duam há. Sár me aiyédde ekkeda zobanar mazé. Ong sái si zani miá lu pá. Laráit zai kamiyab óiye dé, cóhid óiye dé héndilla. Melekti ókkolor dháikka. Suén za ka sái mre néng gou kui. Kurbani diyóre laráir moidanor mazé. Mrén ya me li zaibo. Tóile aijjar sobok ibá eddúr, zetará subscribe nógoró ítara subscribe goijjó, zetará share nógoró ítara share goijjó, zetará like nógoró ítara like goijjó. Toi tuáñra hodún hodúne eçé ki hoó añáre? Mani ei New Coast-or hotá, New Coast ibá deri fán no thifibó, New Coast ibá aññí saiyí. New Coast ibá mani ki endilla gorí forai fare de ki yían, New Coast ibá mastore forá de no, híba beci sá mastore guide gore, fuainde aiccáñ aiccáñ suin óigo de endilla torika loiyóre leikké. Tóile hín oinno decót háçileyó añárar decót no háçibo ki, añárar decór hín aijjó hín duró torki no ainní. Te hétolla buliyóre híba hotó bosór baade, hotó din baade abbar 1 bosór 2 bosór baade íba bon gorí felibó. Hétolla tuáñra íballa buli dua di no goijjó. Ibá loiyóre foró, tuáñra ibá loi incálla kamiyab óiba. Aññí tuáñrare ibá loiyóre ancto kelas dóra loi zai faribólla buliyóre cesta gorír. Tóiyore eddúre céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.